600 milljarðar króna. Það uppsafnaður halli ríkissjóðs í fyrra og í ár. Brjálæðislega mikill peningur. Hvernig förum við að því að vinna þetta allt saman upp? Ríkisstjórnin vill fara leið niðurskurðar, ráðast í 100 milljarða króna aðhaldsaðgerðir á næsta kjörtímabili. Þetta reyndar óútfært, en þau segist bara ætla að finna 34 milljarða á hverju ári frá árinu 2023-2025 til að loka fjárlagagatinu. Setjum upp að hana í smá samhengi. Rekstur sjúkrahússins á Akureyri kostar 8 milljarða ári, Háskóli Íslands 17 milljarða, embætti landlæknis kostar 1,5 milljarð og Þjóðleikhúsið 1,3 og dómstólakerfi í heildsinni 3,5 milljarð. Jafnvel þótt allar þessar stofnanir og öll þessi starf sem eruð lögniðir á einu bretti, þá myndu það ekki duga til að mæta niðurskurð okkur á ríkisstjórnarinnar. Fjárlagagat ríkissjóðs sveiflast með hagkerfinu. Ef hagkerfið heilbrigt og umsvif mikil, þá minnkar gatið sjálfkrafa með tíð og tíma. Ef bæði atvinnulífi og opinbera halda að sér höndum samtímis, þá snar minnka umsvif og botninn dettur úr hagkerfinu. Skatttekjur minnka meira og atvinnuleysisútgjöld aukast. Og hvað þá að gera? Það það ólauna enn frekar? Ríkisstjórnin segir, já. Í fjármálaáætlun þeirra kemur fram að ef efnahagsástandi verður verra á næsta kjörtímabili en nú gert ráð fyrir, þurfi aðhaldsaðgerðir að vera enn umfangsmeiri. Sem sagt, ef efnahagsástandi versnar, samfélagið stendur veikari fótum, þá ætlum þau að skera enn meira niður. Ef þeir finnst þetta hljóma furðulega, þá það vegna þess að það erða. Þetta eru forneskjulegar hugmyndir hagstjórn. Aðferðið sem við séð aftur og aftur, það virka ekki. Sterk almannaþjónusta er nefnilega undirstaða verðmætasköpunar. Með því að standa vörðum skólan okkar og heilbrigðisstofnanir þá fjárfestum við í framtíðinni, við fjárfestum í frísku og menntuðu fólki. Þegar við léttum undir með barnafólki, lengjum og hækkum fæðingarorlof, þá aukum við atvinnuþátttöku, stuðum við atvinnulífið og meiri verðmæti verða til. Fjárlagahallinn sem við stöndum frammi fyrir núna kemur til vegna náttúruhamfara. Heimsfaraldur sem hefur valdið efnahagsskelli og fjöldaatvinnuleysi. Það þýðir að starfskraftar og framleiðsluþættir liggja ónýttir með gríðarlegum kostnaði fyrir okkur öll. Við getum líkt þessu við þak sem lekur. Við fiffum það ekki bara með einhverju smotteri. Það þarf að ráðast í miklar framkvæmdir að lekanum svo milljarðarnir leki ekki út næsta áratugin. Þær framkvæmdir felast í því að treysta undirstöðurnar í hagkerfinu. Ráðast á rót vandans í dag sem ofurlítil virkni á vinnumarkaði. Niðurskurður grunnþjónustunnar getur í besta falli fegrað bókhaldið til skammstíma en grefur undar undirstöðunum og bitnar þannig á vexti hagkerfisins til langstíma. Gott velferðarkerfi er besta fjárfesting sem er hægt að hugsa sér og jákvæða áhrifum seytla út allt hagkerfið. Hvergi heiminum er atvinnulífið jafn blómlegt og dýnamískt og þar sem er ekki skilningur á þessu. Og til allrar hamingju er þetta smám saman að verða víðteknum sannendum með alþjóðastofnana og í fræðisamfélaginu. Stóra áskorun næsta kjörtímabilið er að vinna á fjárlagahallinum og ná jafnvægi í þjóðarbúskapnum án þess að skemma og skerða velferðarþjónustu og án þess að hækka skatta á lágtekju og millitekjufólk. Þetta er hægt, en bara ef við höfum hugrekkið til að hrista af ykkur úreltar hagstjórnarhugmyndir, losna úr spennutreyju sérhagsmuna og forgangsraða í þágu fólks, okkar allra.